Բարեւ ամէն մարդ։ Ես Րաֆֆի Կարապետեանն եմ եւ ասի իմ մեծ հայր Րաֆֆի Կարապետեանն է։ Եւ իրեն պիտի հարցնեմ եկեղեցական տօներու մասին։ Ինչո՞ւ իբր քրիստոնեայ եկեղեցական տօներ կը տօնենք։ Ի՞նչ են եկեղեցական տօները եւ ե՞րբ կը տօնենք։ Օտար կրօններ ունի՞ն եկեղեցական տօներ։ Շատ լաւ։ Հիմա, տղաս, քեզի ըսեմ, վերաքաղ մը ըրի ես հարցումներուդ եւ որ կը հարցնես կոր ինչ են եկեղեցական տօները։ Նախ, եկեղեցական տօները շատ-շատ են, բայց կրցածնուս չափ փորձենք յիշենք։ Առաջինը ունինք Ծնունդը, որ ամսու 6-ին է, եւ իբր հայ առաքելական եկեղեցի զաւակներ, դարերէ ի վեր կը տօնենք ամսու 6-ին։ Եւ սուրբ տօներէն մէկն ալ Հրաշափառ Յարութիւնն է։ Ուրիշ տօներ ունինք եկեղեցական, Գրիգոր Լուսաւորիչի ծնունդը, Սուրբ Խոր Վիրապ մտնելը, Խոր Վիրապէն ելլալը, աս բոլորը մեզի համար մեծ-մեծ սուրբ տօներ են եւ կը տօնենք ասոնք։ Ինչպէ՞ս չտօնենք աս օրերը, սուրբ օրերը, սուրբ տօները, եթէ մենք պարզ տարեդարձ մը կը տօնենք, կ'ուրախանանք եւ կը վայելենք։ Ո՞ւր մնաց մեր սուրբերը, որ իրենց կեանքը նուիրեցին քրիստոնէութեան համար, հայ ազգին համար։ Օրինակ տամ Գրիգոր Լուսաւորիչը, Թադէոս Բարթողիմէոսը, Պետրոսը, Պօղոսը, Սուրբ Ստեփանոսը եւ լիքը սուրբերու պատմութիւններ ունենք, որ կը տօնենք եւ այդ յիշատակելու համար, եւ ասոնք են, որ մեզի այսօր պահեցին իբր հայ քրիստոնեայ, Սուրբ Սարգիսը ըլլայ, ասոնք բոլորը սուրբ օրեր են, եւ չենք կրնար ասոնք մենք ոտնակոխել, մոռնանք։ Պէտք է որ աս տօները թէ տօնենք, թէ ուրախանանք, թէ վայելենք, թէ յիշենք եւ շնորհակալ ըլլանք Աստուծոյ։ Չմոռնաս, սուրբերը մեռած չեն, ողջ են։ Աստուած մեռելներու Աստուած չէ, Աստուած ողջերու Աստուած է։ Next. Ի՞նչ են ընդհանուր թեմաները, որ եկեղեցական տօները կը ներկայացնեն։ Հիմա ատ ալ ուրիշ նիւթ մըն է։ Տօնական օրեր, որ կ'ըսես, տղաս, այնքան տօնական օրեր ունինք, Սուրբ Կոյս Գայանէն տօնը կայ, Սուրբ Վարդանանցը կայ, Սուրբ Թադէոս Բարթողիմէոսը կայ, Սուրբ Յակոբոսը կայ, Սուրբ Պետրոս եւ Պօղոսը կայ։ Ասոնք պարզապէս քանի մը հատ են, որ յիշեցի։ Եւ աս սուրբերուն տօները թէ կը յիշենք, թէ վերաքաղ կ'ընենք եւ սորվինք իրենց ըրած զոհողութիւններէն, իրենց ըրած ծառայութիւնէն, իրենց նուիրած նուէրները, որ մեզի տուած են, մինչեւ այսօր կը վայելենք։ Սուրբ Ստեփանոսն ալ հետը միասնաբար։ Լիքը սուրբերու անուններ կան, որ կը տօնենք։ Ինչպէ՞ս եկեղեցին կ'օգտագործէ երաժշտութիւն եւ արուեստ տօնակատարութիւններուն ատեն։ Ըսեմ, Մանուշիկ զաւակիս, թոռնիկիս, մենք ունինք, Սաղմոսի մէջ կ'ըսէ, Սաղմոս 150-ը. «Օրհնեցէք, երգեցէք Տիրոջը նուագարաններով եւ իր անունը յիշէք օրհնութիւններով, երգերով»։ Անոր համար մեր եկեղեցական, ընդհանրապէս պատարագի ընթացքին եւ տօնական օրերու ընթացքին սաղմոսներ կ'երգենք եւ Տիրոջ անունը կը փառաբանենք Սուրբ Պատարագի ընթացքին եւ տօնական օրերու ընթացքին։ Սաղմոսներէն առնուած է, Սաղմոս 150։ Ո՞ր տօները լուրջ են, ինչո՞ւ, եւ ո՞ր տօները աւելի զուարճալի են, ինչո՞ւ։ Wow. Okay. Նախ, լուրջ տօներ որ կ'ըսես նա, ամենասուրբ տօները որ կան, Սուրբ Ծնունդն է, լուրջ որ կ'ըսես, Հրաշափառ Յարութիւնը, Համբարձումը, Ապրիլ 24-ը, Ասոնք մեր տօնական օրերն են եւ յիշատակելի օրեր են։ Ըլլայ տխրութեան, ըլլայ ուրախութեան։ Ո՞ր տօները աւելի զուարճալի են։ Վարդավառը, իրար վրայ ջուր թափելով կ'ուրախանանք, կը վայելենք։ Ատի ալ սուրբ տօներէն մէկն է, Յիսուսի այլակերպման օրն է։ Ոչ թէ մինակ Վարդավառը, Տեառընդառաջն ալ, ինչ գեղեցիկ տօն մըն է։ Այո, այո։ Կրակը կը վառենք, ցատկենք վրայէն, ըսելով անցանք կրակապաշտութենէն եւ հիմա քրիստոնեայ ենք, Յիսուս կը պաշտենք, Տէրը առաջը մեզ համար։ Եւ այսպէսով կ'ուրախանանք, զուարճանանք, ըսելով անցանք կրակապաշտութենէն դէպի քրիստոնեայ կեանք։ Ինչպէ՞ս կրնանք ապահովել տօները։ Աս քու ըրած գործդ, որ դուն բխաւ սրտէդ եւ բախտաբերմամբ ես աս սորված եմ որոշ չափով, դեռ շատ սորվելիք ունիմ, բայց աս քու ըրածդ կը քաջալերեմ, ապրիս կ'ըսեմ քեզի, եւ բոլոր երիտասարդները, որ պիտի լսեն, իսկապէս կը գնահատեմ, դուք էք, որ պիտի կրնաք պահել։ Մենք մեր պարտականութիւնը ըրինք, մեր տարիքը առեր է բաւական։ Դուք էք պիտի շարունակէք։ Եւ դրօշակը դուք էք, որ պիտի վերցնէք։ Պատերազմի ընթացքին միշտ մէկը կը վերցնէր դրօշակը եւ կը բարձրացնէր։ Դուք էք պիտի շարունակէք այդ դրօշակին բարձրացնելը։ Մեր հաւատամքի սիստեմը, եկեղեցական օրհնութիւնները դուք էք, որ պիտի պահէք։ Այո։ Հետո, ձեր սիրած եկեղեցական տօնը ի՞նչ է եւ ինչո՞ւ։ Սիրած տօներէս մէկը, որ իսկապէս շատ կ'ուրախացնէ ինծի, Համբարձումն է, Ծաղկազարդն է։ Իրաւունք չունիմ բաղդատեմ, ամէնն ալ գեղեցիկ են, ամէն մէկը մէկ տեսակ իր հրաշափառ գեղեցկութիւնը ունի, իր հոյակապ կերպով մեր ազդած է մեր կեանքի մէջ։ Ինձ համար Համբարձումը, որով Քրիստոս մեռելներէն յարութիւն առաւ, ապրաւ աշխարհի վրայ, 40 օր ետք համբարձաւ։ Համբարձումէն ետք աշակերտներուն ըսաւ. «Հաւաքուեցէք վերնատանը, մինչեւ ես ձեզի Սուրբ Հոգին նուիրեմ, ղրկեմ»։ Եւ երբ որ Սուրբ Հոգին կ'ուղարկէ Պենտեկոստէի օրը, 50-րդ օրը, հոն ալ գեղեցիկ օր մըն է, որ եկեղեցին կը հաստատուի այդ օրը։ Ճիշդ նմանցուցէք, տարեդարձն է եկեղեցիին։ Սո առաջ կը համբարձի, խաչուելէն վերջ 40 օր աշխարհի վրայ կ'ապրի, 40 օր ետք կը համբարձի երկինք, համբարձելէն ետք 10 օր ետք, որ կ'ընէ 50 օր, Պենտեկոստէի օրը կ'ըլլայ, 50-րդ օրն է, Սուրբ Հոգին կ'ուղարկէ աշակերտներուն վրայ։ Եւ մինչեւ այսօր մեր մէջ Սուրբ Հոգին ներկայ է, կ'աշխատի եւ մեր Աստուածն է։ Եւ վերջինը, տարբերութիւն կը տեսնէք տօնակատարութիւններու մէջ, երբ մանկութեան Պաղտատի մէջ էիք, մինչեւ այսօր Ամերիկայի մէջ։ Աս հարցումը հետաքրքիր հարցում է։ Մենք Պաղտատ, ես անձնապէս, ես եւ իմ շրջապատս որ կայ, մենք Հոմեթմէն ունէինք, ակումբ ունէինք, երիտասարդաց ակումբ ունէինք, եւ զանազան ակումբներ կար, բարի գործական կար, բայց ես անձնապէս Հոմեթմէն եղած եմ, եւ երբ որ կը մտնէինք նը դուռէն, մեր դիմացը կար հոյակապ գրութիւն մը, նշանը Հոմեթմէնին, որ երկու թեւերու վրայ բարձրացիր, բարձրացուր։ Ատոնք մինչեւ այսօր իմ միտքիս մէջն է, եւ մեր ժամերը գեղեցիկօրէն հոն կը վայելէինք։ Ետքը մեծցանք, երիտասարդաց ակումբն ալ հայկական շրջան մըն է, ակումբի մէջ կը հաւաքուէինք, ուրախութիւն, խրախճանք, ամէն օր գրեթէ, երբ որ մէկը ձանձրացած էր, հոն կ'երթար։ Դուք հոս, կը ցաւիմ ըսելու, առեր էք կէյմը եւ ձեր շատ ժամերը կէյմով կը զբաղուիք։ Մեր ժամանակ ալ կէյմեր կար զանազան տարբեր ձեւերով, բայց մենք ակումբով կ'ուրախանայինք, շրջանով կ'ուրախանայինք։ Եւ այդ մարդկային հաւաքոյթները մեզի շատ աւելի հարազատ, մտերիմ կը պահէր։ Հոս ցաւով սրտով ըսեմ, երիտասարդութիւնը գիտէ խմել, ուտել, վայելել, նայթ քլապ երթալ, այդ սխալ աշխարհի մը մէջ կ'ապրիք կոր։ Եւ երախտապարտ եմ քեզմով, Րաֆֆի ջան, որ դուն կը փորձես կոր լաւագոյնը դնես, որ հայրենասէր ապրիս եւ քրիստոնեայ ապրիս։ Ապրիս։ Ուրիշ բան ունի՞ս ըսելու։ Ծնողներէն կը խնդրեմ, իսկապէս ամէն սրտով կ'ըսեմ, կը խնդրեմ եւ կ'աղաչեմ ինչու չէ, որ իրենց զաւակներուն աւելի մօտեցնեն եկեղեցիի, որովհետեւ մարդ առանց հաւատք, յոյս, սէրի չի կրնար գոյութիւն ունենալ։ Կ'ապրի, բայց չ'ապրիր իբր մարդ արարած։ Եթէ կ'ուզես իբր մարդ արարած ապրիս, պէտք է ունենաս հաւատք, յոյս, սէր, որ աս երեք բառերով մենք մկրտուեցանք, կնքուեցանք, եւ մեր ճակատներու վրայ Միւռոնը քսուաւ։ Մի մոռցէք այդ սուրբ Միւռոնը։ Եւ երիտասարդներուն քաջալերէք, որպէսզի հայկական կեանք ունենան, քրիստոնեայ կեանք ունենան։ Եւ աս կեղտոտ մեղաւոր աշխարհի մէջ չշեղուին, մասնաւորապէս տրակի կողմէն։ Խնդրեմ ձեզմէ, հեռու մնացէք այդ սխալ ճանապարհներէն։ Ապրէք հաւատքով, յոյսով, սէրով։ Աստուած օրհնէ, փառք կու տամ Աստուծոյ իր տուած բոլոր բարիքներուն համար։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Օրհնեալ ըլլաք բոլորդ։ Շնորհակալութիւն։ Բարի եկար, տղաս։ Օրհնեալ ըլլաս։